帰宅部。It is a really good taunt CE. スケジュールの関係でエネルギーを補給する行動をとっていない。How do you regain your energy? 状況が全く読めないんだけど、つまり何日もご飯食べてないってこと？今までどうしてたの？芸能以外の雑事はすべて付き人に任せてきた。Dang。その付き人ってのはどうしたの？解雇した。俺のフォルトナ遺跡に反対したから。This guy had like a butler, or used to have a butler. How do you get out of the mood? Hahaha! Aho da. Mood state is a bit exaggerated, but if I'm hungry, I'll go to a cafe. And a cafe. I understand.Yashiro is dumb. I didn't think he was this dumb. 心配だな。He's like one of those rich boys. I'm assuming the cafe near Shibuya, right?どう？問題ない。これからはここに来ればいいんだ。そうだけど、持ちすぎるにも程があるだろう。必要に駆られなかったからな。俺はこれまで自らの芸を磨くことだけを考えて生きてきた。八代さん。それに誰にも教えられなかった。死んだのだ。5年前に。ヤシロ。まあ、父がいたとしても状況は変わらなかっただろうがな。芸のみを磨け。それが父からの教えだ。ヤシロのお父さんらしいというか。故にそれ以外のことは不要だ。不要じゃありません。何？料理番組に携わるものとして見過ごせません。この状況。なんでカフェでここまで出てくるんだ。なんだこれ。八代さん、表現者にとっても食事は大切なことです。料理番組、旅番組、ドラマの役で必要になるかもしれない。だから決して食事は不要なんかじゃありません。八代さん、何を食べても無表情、とってもつまらなそうです。あんな食事風景では誰も楽しめません。失格だと思います。
しい。よかろう、源守。お前の言うことは確かに一理ある。なんだったら食レポなんてどうですか。ご飯を食べて感想を言うんです。では早速やってみようと言いたいところだが、勝手がわからん。青い月、まずはお前が手本を見せろ。そのラーメンを食べてみろ。俺が？ Dang, wait, eating a ramen in a cafe? That's so weird. Where did the ramen come from in the first place? どうだ？こいつはラーメン界の侍だ。キレのある魚介だしはまるで名工の手によって研ぎ澄まされた一振りの刃。中太の縮れ麺、程よく芯があるその食感はまさに武士道を体現したかのよう。これは強敵だぞって感じでどうかな。おお、なかなかの表現力だ。なるほど、これが食レポというものなのか。では次はこのショートケーキだ。私も聞きたいです。わかったよ。どうだ。なんて可愛いんだ。フリルの純白ドレスを身にまとい、いちご色に頬を染めたこの子はまるで真相の霊女。一口含むごとに訪れる圧倒的かつ上品な香り、高貴なる甘さ、そして全身を包む甘美な多幸感。ケーキ界のプリンセスはここにいたんだ。どうかな、ヤシロ。食撃のシャープ FE。 大体わかったぞ。食レポの極意、それは見る者の舌にその味を伝える圧倒的な描写力、そして見る者の心に訴えかける怒涛の表現力。Ooh, that was fast. この程度朝飯前だ。今食べたの昼飯だけどね。今俺のパフォーマンスに新たな境地が開けた。この感覚を我が物とするため、早速さまざまな料理に向かってみようと。ではな。So we gotta go back to Kiki. Alright, here we go. Thank you.
まだまだ通過点。ナバール。何だ。俺が飢えていた時、貴様はどうして黙っていた。俺が何かを言ったとしても、状況が好転する見込みはなかった。だから黙っていた。そうか。俺も食事という行為に必要な滋養分を摂取するという以上の意味を見出したことはなかった。だがこのような向き合い方もあるのだな。これだから芸能というものは面白い。ほう。He's interested in celebrity. まだまだ The celebrity world. 俺にも、お前にも。そのようだな。やべえ。お前の肉まんを作ったんだ。ちょっと味見してほしいな。もちろんだよ、マモリン。どうかな、ヤシロ君。これはお布団のような饅頭の優しい食感。しかし、それはまやかし。Oh, this is too good. ほとばしる肉汁の絨毯爆撃。これはもはや味のバトルロイヤル。口の中で繰り広げられる手に汗握る攻防戦。うまい。うーまーいぞすごいや、マモリン。やっぱりレンチンは魔法だね。僕の心の温めもスイッチオンだ。やべえ、ヤシロ just became like the best character. すごいな。まだ物に興味がなかったヤシロが嘘みたいだ。本当です。私もびっくりしちゃいました。お前の手本を参考にさせてもらった。ヤシロの方がずっと良かったよ。当然だろう。なぜなら俺は一流だから。あの後、古今東西のありとあらゆる料理をひたすら食べ続けた。おかげで20キロほど体重が増加したが Gained 44 pounds? Holy crap! だが、20キロ太ったのなら20キロ痩せればいい。簡単な話だ。それが一流の芸能人。そうだ、青い月。それが一流の芸能人。Whoa, whoa, spoilers. Don't reveal that. Much as I want to keep playing, guys, I'm actually going to go ahead and end the stream. I'm actually kind of getting tired. It's already like 4 a.m. for me, so. Wait, can I make. Wait, can you wear the. Can you wear this? Oh, you can't wear it. Oh, no. But yeah, anyways, I'm going to go ahead and end the stream here, guys. Thanks for watching. I know it was a short little stream, but. I'll be streaming some more tomorrow for sure. So yeah, I'll see you guys in the next one. And also, Chief Sketch, thanks for the follow. But I'm ending the stream here. Sorry, man. But anyways, I'll see you guys in the next one. Also, if you guys want to watch the streams, I will have all of it on my YouTube channel. So check that out. See you guys in the next one. Laters.